Foto. Hay que buscarlo de ti ahí para que te veas, ahí te ves. Ella baila bien, pero no. Tan horrible, sé que muy kawaii. Otro tonto como él no hay. Tani siempre parece borracha y de todo el pin la peor. Castilliosa se cree muy duro, sobrestada sin estilo. ¡Da lindo mi bookies! Somos subs y retrasados, sí. El pintar el pelo nos pone así. Personas retrasadas, no sabemos nada de nada, pero nos esperan. Sofía se besa con Javier siendo gay. Y no sé lo que pasa. No sé lo que pasa. Busca sobresalir siempre, ok. Yo no sé. Ella es la más boba. No hacer nada. Estamos todos locos. Que el foco. Él creyó un copión que nada. En su canal. Con la Pérez, beso con Sofía, sabiendo que sé que eso todos lo sabían. Aquí seguimos todos con la Mente vacía, cocina, no saben ni de ¿dónde venían? Somos subs y retrasados, sí. El pinte en el pelo nos pone así. Personas retrasadas, no sabemos nada de nada, pero nos esperamos. Deberíamos meter a Juan Valentín. Esto no tiene fin, la locura no nos la quita ni Constantín. Así que Oui. nos pone feliz que mucha gente siga amando lo que hacemos aquí. Tipo que se va a desinflar. No sabemos si es verdad o se va a acabar. Solamente sabemos que la vida es durar. que todo bueno tiene un Al final, nos como niños y somos muy ridículos. Desde el primer Capítulo. La. no de oxígeno. Las neuronas. La. Nos fallaron por no ser los cromosomas. Soy oxígeno. Soy Squad. Somos casados, sí. El pinte en el pelo nos pone así. Personas retrasadas, no sabemos nada de nada, pero nos esperamos. Amigos, los llamamos.